Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase koile toh, Naga manu laga political issue etu tu, etu manu shadi kure laga, etu olop compare kuri sabole mon hoi kene, aji toh yate ahi kene ase. Naga manu khan apni khan bi ekbar etu thik bhabi sabi. Heneka thakishe na nai? Etu ekbar apni khan comment section te bi likhi dile bishi bhal hobo. Manu shadi kura toh hoile toh ekjon ekjon ke bhal pa nimite etu sob manu bi ahi kene eke logote buhi jabo. Moi bi apni ke bhal pai, tai bi moi ke bhal pai, etu nishina sob manu bi ahi kene heneka eke logote shadi kuri kena buhi jai. Aro etu shadi kura time te etu reverend pastors khan, etu permit thaka manu khan ahi kene, Isor logo aro apni duijon logo ekta covenant, ekta promise kure laga ahi kene Isor aro apni logote covenant etu diye. Etu pastor hobi etu sob dibo napare. Hoile bi kon manu etu permit thakishe, etu khan ahi kene Isor aro apni logo duijon majote etu promise diye laga, etu loi kene thake laga thake. Aro tate ekta example, alag alag etu pastors khan hobi, etu heneka hoi kene hoi diye. Hoile khali duita points moi etu he kobole mon ase. Ketia etu shadi time te taikhan etu covenant etu kura time te apuni, apuni laga maiki then half biya hoile bi, soku biya hoile bi, ki ki kuri thakile bi, apuni etu muria etu nahoile, namurile, apuni, apuni laga maiki, apuni laga mota, etu nacharibo na? Eneka question ekta eneka hudi kena jai. Aro etu piche te apuni etia kotha koa laga, etu Isor logote apuni promise di kena ase na, hoi kene eneka ekdum dangor promise ulai kene etu shadi time te kure. Etu nimite etu ekta shadi, holy marriage kure laga, shadi kura etu divorce hoishe hoile, mota maiki alag hoishe hoile, etu tu ekdum dangor pap ase. Etia Bible te etu koi na thaka, kon bi moi etu ekta kuri dia, kon bi etu nabhangibi, kon bi etu nabhangabi hoi kene koi kena thaka moikhan etu bi hune. Etu para moikhan etu promise dia laga, Isor logo promise dia laga, aro manu logote promise dia laga, etu khan stick kuri kene last tak apuni kiman tak jabole ase, apuni laga life iman tak etu jabo lage laga ekta ase naki? Moi etu aji etu olop etu share kuribole ase. Aro etia Naga political issue moikhan etia sabo. Naga manu toh hoile toh NNC, Naga National Council, etu logote shadi kurishe. Naga manu etu logote nacharibo, ketia bi etu nacharibo. Etu he loi kene moi kiman tak pare eneka loi kene jabo. Hoi kene Naga manu etu plebiscite 1951 te loishe. Aro etia Naga National Workers kon kon ahi kena kurile bi, taikhan ekta etu oath taken kure laga etu bi thake. Naga manu sob manu bi NNC, Naga National Council, etu shadi kuri kene jai. Hoile bi etia bishi manu bi etu chare laga moikhan etu bi dikhi ase. Etia religious leaders khan hobi, etu civil society organization leaders khan hobi, Apuni bishi etu apuni laga maki, political laga maki apuni chari kena ase. Asol laga maki toh apuni toh chari nai naki? Hoile bi apuni laga national political maki, etu bishi manu bi etu chari na thaka etu dikhi pai ase. Moikhan laga grandfathers khan, grandmothers khan, taikhan NNC etu logote shadi kuri kene, taikhan bishi dukh pai kene, bishi kam kuri kene, Naga manu nimite bishi kam kuri kene, mon milai kene, Naga manu kam kuri kene ahishe. Hoile bi etia laga leaders khan, apuni etu shadi laga, apuni etu Naga political maki etu chari kene, dusra maki loi kene bishi jaga te birai kene thaka moikhan etu dikhi pai ase. Etu Naga leaders khan, apuni khan ekbar thik bhabi sabi. Naga manu 1951 te ekta covenant, ekta promise dia nishina, sob manu bi etu than impress. Etu 99.9% paishe hoikena claim kurishe. Sob manu bi NSC etu hobo. Aro Naga manu tu etu sovereignty etu lobo hoikena etu covenant promise di kena ahishe. Etia present situation te saishe koile, kote kote birai ase, apuni khan ekbar thik sabi na. Etia underground faction alag alag te thaka khan leaders khan, apuni khan etu ekbar thik bhabi sabi. Apuni etia etu physical wife etu tu chara nai. Hoile bi apuni laga political wife etu bishi manu etu chari kena jai ase. Poila apuni etu promise di kena thaka etu bishi chari kena jai ase. Etu na chari kena thaka bishi komti hoi kena ase. Apuni laga maki etu political wife etu hoile ki ase hoile, etu Naga National Council ase. Aro Naga National Council bitor te bishi alag alag shadi hoi kena ase. NSC, FGN alag alag group bishi ase. Apuni khan apuni laga maiki tu nachari kena ase naki? Hoile bi apuni bi ekta maiki, alag maiki logote birai kena thaka nishina he thaki ase. Hoile bi apuni jaldi kon manu dusra maiki logote birai ase? Kon manu etu Naga political hosa laga nahoi kene political maiki alag alag logote thaki ase? Apuni etia realize hobole time bishi hoi kena ase. Deri hobo piche te apuni realize hoile bi etu bishi dikdar hobo naki? Etu para time thaka time te he apuni realize hoi kene return kuribo lage laga ekta ase. Aro bishi manu bi Naga history khan najani kene, kon tu hosa ase najani kene, alag alag group te bishi thakibo. Manu khan kote bishi thake, aro manu khan kote hatiri loi kene manu ke bishi dekhai. Etu khan jaga te he birai kene, khali etu he sai kene birai kene ja manu etu bi bishi thakibo. Hoile bi etia apuni hosa janishe hoile, kote para shuru kurishe? Naga manu publicment te toh kote ase? Apuni etu khan janishe hoile, apuni etia hosa logote etu return ahibo lagi ase. Kunba manu eku najani kene dusra maiki logote shadi kuri na thaka, etu bi bishi thakibo. Hoile bi bishi manu bi etu jani jani kene apuni laga political wife etu chari kene dusra logote birai kene ja, etu khan toh ekdum dangor pap ase. Etu para apuni khan bi etu chari kene apuni laga maiki, original maiki etu logote ahibo lagi ase. Moi aji etu koi dia laga, bishi manu bi bujibo napare laga etu bi thakibo pare. Hoile bi apuni ebar thik huni kene jaise hoile etu tu bujibo pare laga ekta ase. Moi aji Naga manu laga issue etu shadi kure laga etu compare kuri dia. Etu manu bishi manu bi apuni ki koi ase, moi ke ki koi ase hoine apuni khan etu hanshi kene thakibo pare. Hoile bi ekbar deeply apuni khan bi etu ekbar bhabi sabi. Thik eneka hi thaki ase na ki? Hoi kene moi etu bhabi kene aji etu koi ase. Moi last te koi kene jai thaka nishina. Don't forget to speak your native language. This is very important. If you cannot speak your native language, the peoples will call you stupid. Etu nimite moi hodai etu promote kuri kene jai thake. Aru bi promote kuri kene jabo. Thank you all. God bless Nagaland.